Аив кӕсыны конкурс расидтысты Хетӕгкаты Къостайы номыл наукон-культурон центры. Мадзалы ӕрымысыдысты ирон литературӕйы бындурӕвӕрӕджы ном. Хетӕгкаты Къостайы номыл ӕркаст ацыд фыццаг хатт. Низ кӕй парахат кӕны, уымӕ гӕсгӕ конкурс ацыд онлайн хуызы. Конкурсы архайдтой республикӕйы 470 сывӕллоны, 140 минӕвары та Хуссар Ирыстонӕй. Архайджыты кар 33 азӕй 80 азы онг. Сывӕллӕттӕ сӕхи бӕстонӕй бацӕттӕ кодтой. Суанг ма дзы уыдис, хи фыст ӕмдзӕвгӕтӕ чи бакаст, ахӕмтӕ дӕр. Ӕнӕмӕнг къабайы цӕуӕн ирон хъазтӕн чызгӕн ӕмбӕлы ӕрмӕстдӕр аив кафт кӕнын. Лӕппутӕ хъуамӕ уа ӕхсарджын, тӕппудӕн иронӕн нӕй. Ӕнӕмӕнг хъуамӕ уа амалджын ӕмӕ сӕ зӕд уд фӕрнӕй. Жюрийы уӕнгтӕ архайджытӕн скодтой стыр аргъ. Архайджытӕй кӕронбӕттӕн къӕпхӕнмӕ рацыдысты 39-ӕй, раззагдӕр бынӕттӕ дзы бацахстой ӕртӕйӕ. Сывӕллӕттӕй ӕнӕрӕвдыдӕй ничи баззад, алкӕмӕ дӕр ӕрхауд зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ. Хуыздӕртӕн та саккаг кодтой кады гӕххӕттытӕ. Уыдыстӕм Алагиры, уыдыстӕм Ӕрыдоны ӕмӕ уыдон схӕрзиуӕг кодтам. Ӕмӕ тынг уӕздан рауади, тынг ӕхсызгон уыди кӕстӕртӕн, сывӕллӕттӕн. Мӕхи ардӕм дӕр ӕрцыдыстӕм уый тыххӕй, цӕмӕй уыцы гыццыл сывӕллӕтты иронау чи мбары, иронау чи дзуры, иронау ӕмдзӕвгӕ чи радзырдта, уыдонӕн мах раттӕм кады гӕххӕттӕ. Мӕнӕн ӕхсызгон у, афтӕ бирӕ кӕй сты, уыцы гыццылтӕ ма адӕмы хсӕн кӕй сӕ фӕнды, цӕмӕй сӕ сӕ уарзондзинад ирон ӕвзагмӕ равдисой. Хъӕуи у ӕхсызгонмӕ. Мӕн фӕнды Ирыстон хъӕуи фехъусой, феной йӕ сӕхӕдӕг.